Pemirsa, lôn malam nyoe na ikuk-ikuk bak rumoh Bariki Eno. Awak droeneuh jak keunoe. Kok mangat. Katanya dia cantik. Jak laju. Cantik. Ni Adin apa dia itu, ah? Halo pemirsa, jumpa lagi bersama Dana. Jadi pemirsa, kalau nampak cerita. Cerita jih nyoe. Kok trép ka hana kusyuting filem pemirsa. Oh, cukup hawa ka keuneuk akting. Sebab kan lawét nyoe ayah hai Boceh sakét, jadi hana soe edit, hana soe syuting, terutama hana soe peugöt skenario. Apa ni? Cukup brat ka hawa. Jadi menurut droeneuh, peue filem lôn peuteubiet lé? Peue filem brôk akai, peue filem sedih, peue filem pacaran, peue filem cinta-cinta meunan. Nyan ban. Memang kan perasaan nyoe cukup brat ka hawa nak syuting doh. Ka ayah han peugah lé. Hidup pi. Hidup cukup brat. Hawa dah syuting. Hawa dah syuting. Eh, menurut droeneuh pemirsa, ngon soe lôn cocok syuting? Peue ngon Bariki nyang beliau nyoe, ya, kan? Ataupun ngon Bang Nanda Busyra di Aceh Timur, ataupun ngon Bang Atok di Kota Lhokseumawe, ataupun ngon Bang Chandra di Geudong, ataupun ngon Bang Fahrul di Bungkah, ataupun lom ngon ureueng droeneuh soe-soe nyang daftar jak ju bak Ahmad Dasbi. Tetap ngon Ricky Eno, jangan di mana-mana. Kan selalu ada di hati. Oke. Hah? Somen, somen. Makanya kembali Mul. Aduh, siapa ni Mul? Hai, pemirsa, ni golom, pemirsa, ni tim. Siapa ni? Hai. Gampang, pemirsa. Parah. Kamoe na di Keuruku, na di Keuruku, kon Keuruku, Keuruku. Ha. Di gampông Barike nyoe. Jadi kan, lôn jak bak Pak Zul, jak mita ubat ayah Lé Boceh, doa mantong ureueng droe semoga ayah Lé Boceh sehat selalu. Dan terutama buat ureueng droeneuh, Ratna mau kasih tahu bahwasanya happy birthday buat ayah Dek Boceh. Buat ayah Dek Boceh, malam nyoe ulang tahun geuh. Buat ayah Dek Boceh, sehat selalu, panjang umur. Semoga jadi suami yang baik, ayah yang baik juga. Barike nyoe ucapin happy birthday lé keu ayah Boceh. Oh, iya. Ayah Boceh ulang tahun, ya. Oh, selamat hari ulang tahun buat ayah Boceh Ahmada Studio. Ya. Semoga panjang umur, sehat selalu. Batu-batu karani semua biar hancur. Pokoknya sehat-sehat, baik-baik saja di sana, di mana Anda berada. Ya, nangkeuh pemirsa, oke? Pokok jih doa mantong Ahmada Studio beusehat sabe, beujiék. Nyoe kheun, Maria Ronce beuék pangkat lah. Amin, amin, amin. Boleh. Mau keluar dulu ya.